Пыр тшӧкыдджыка республикаын кыптӧ юалӧм, кыдзи видзны том йӧз пӧвстын коми кыв, сӧвмӧдны да нимӧдны сійӧс. А унаӧн юалӧны, кӧні коми кыв вермас ковмыны. Вочавидзӧны уналаын. Сыӧн вӧдитчӧны миян землякъяс фронтын. Кыдзи, юӧртас Наталья Муравьёва. Тайӧ кыв мем дона, небыд, мича, гора. Тайӧ кывъяссӧ Иван Алексеевич Куратов гижліс. Коми йӧзлы кывбурыс нимкодь да тӧдса. Талун миян чужан кывйын 10 диалект, сӧмын ми пыр ӧта-мӧднымӧс гӧгӧрвоам. Медводдза кӧ, коми йӧзыдлы, коді комиӧн оз сёрнит, коми кывйыд тайӧ чужан мулӧн чужан кыв. Сыысь сійӧс колӧ, ме чайта, тӧдны. Мӧд кӧ, найӧлы, коді уджалӧ йӧзкӧд, а талун миян тайӧ и полиция, и МФЦ, и служба социальной защиты. Колӧ коми кывсӧ тӧдны, мыйысь йӧзыс вермасны шыӧдчыны и комиӧн, тайӧ миян государственнӧй кыв миян республикаын. И оз позь тшӧктыны мортсӧ шыӧдчыны рочӧн, если коми кыв вылас сійӧ вермӧ шыӧдчынысӧ. И коми кывсӧ, ме чайта, сыла колӧ тӧдны, мед коми кывйыд эз кус. Таво президентыд миян нимтіс 2024 воӧ семья воӧн. А кӧні, кыдзи не семьяын заводитчӧ мортыслӧн быдмӧмыс. Если мам-бать оз кутны сёрнитны комиӧн дитяыскӧд, а дальше оз кутны и детскӧй садъясын, и школаын коминад велӧднысӧ, дерт, коми языкыд сідзи и кусас. Мыйта ми бы не вӧчим, мый бы ми, кыдз бы ми мортӧс эг кӧсйӧй велӧднысӧ, ставыс заводитчӧ дзоляниксянь. Талун коми кыв республикаса школаясын велӧдӧны 80 процентысь унджыкӧн. 30-ыс на пиысь чужан кыв моз. Сӧвмӧны том йӧзлӧн коми котыръяс, нуӧдӧны уна вермасьӧм, кӧні юргӧ сӧстӧм коми кыв. Тані служитӧны миян землякъяс. Республикаса юралысь Владимир Уйба вайис салдатъяслы чужанінысь кыптас, пасйис медальясӧн. Боечьяс неуна висьталӧны служба йылысь, шуӧны: тышкасям вӧрӧгкӧд. Сӧмын рация пыр ас костын сёрнитам комиӧн, мед нацистъяс эз гӧгӧрвоны. На боевые когда выходят, ну вот я имею в виду разведроту. Боевӧй задание дырйи разведрота сёрнитӧ комиӧн. Сэк кості вӧрӧгъяс оз гӧгӧрвоны, мый йылысь сёрниыс. Тайӧс подулалӧ и «Тундра» позывнӧя боеч. Фронтын коми кыв ёна отсалӧ миян мужичӧйяслы. Мунам автомат, оружие, бронежилет, всё. Вот. Вот. Сувт, коді татшӧмыс. Комиӧн заводитан сёрнитны, чем уна. Вот. Миян, вот сейчас, найӧ гӧгӧрвоӧны, найӧ сералӧны. Вот. А ВСУшникъяс найӧ оз. Найӧ чем унаӧн, дзӧрмӧны, повзьӧны, оз понимайтны. Ещё просто юалан. Только шо Сыктывкар. Вот. И найӧ оз вермыны шунысӧ. Вот, висьтавнысӧ. Оз вермыны шунысӧ. Вот. И всё, и всё, босьтам пленӧ. Со тадзи артмӧ, и тайӧ абу ӧткалӧмтор. Ребята, тувинцы. Их называют говорящие с ветром, как племя чероки в известном фильме. Но и не прослушать, а прослушать, не понять. Вот, Сергей Кужугетович, золотые люди, золотые люди. Язык красивый, ну реально. Тӧдса, мый мӧд мирса тышын унаӧн сёрнитлісны ас кывйӧн. Тадзи талун. Коми кыв отсалӧ миян салдатъяслы видзны олӧм, отсалӧ Россияса армиялы. Наталья Муравьёва, Ксения Мишарина, «Юрган» телеканал.